Jemisi Jinka Pha Jemisi Hitabang Pha Phan Hoi Pathin ne Pijalin Abelin Pathin Kan Thangwain Tuni hi Supiti Hono Ang Sunga hi Nahom Sunga hi Thado Gospel La Khat Kan Sa Honing hi La topic cho ile athi mel kwa jan ki ne minasala cho hin hi lalu ya hin Supiti ho Pathin ka ho la ya 2008 2007 kuma so hi la so khatve kan sa khain tuni hi kum som le kum nga zowa hi la so kan sa honding hin ke hin kanau nu hin Sandhya is with the full thamang cultural attire so she has key tamang key hin so pite ho hi key cho emi ho to kilo na emi a jang sita bang key hin thado kukia jeng muffler hin hi tamang pon be hin ke ma so electuni hi I'm so sorry pasala so tuni hi tisaidam cultural dress kibon lo hin ne he theme piwin lang video achoma maban nikole pasala jang kibon video kan sem di he so pite ne he theme piwin lang shooting tuni hi chila kan sa honding hin sakhiel umle ne he theme piwin lang okay let's get started okay
na sang ting kapakan. Thank you. Amen. Jai Masi sa daw na pathin lo pin na chang ta hen.